ita, isagot mi kada kawit istorya ana pauluan. Tinarungsot atik balang. Tampok itangal daw iti panakigasang-gasat ti Mortal Ahiro. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpug! Hay! Ha! Anya manen a lugar daytoy nakaipadpadan ta. Adda manen nga ta pareko tanas ken nasolbarem ditoy apok. Sigurado day ta apong. Ta dito'y nga rutinang iturungan kada ti alipugpog. Sa bagay. Dayta mo ti pagrebengam. Timang tulong kadagiti agkasapulan. Ha? Kumita ka iti dayjay a banda apok. Nagadumot ti tao ijay. Kasladar ari bungbungan da. Umay ka apong. Mapantakitaan no anya jer ari bungbungan da. Patsak aday ta tiga puna. No apay adito'y tinakaipadpadan ta. Sandong, anya tinapasaman. Apay anatay kamatan. Kanapay akastoy. Apay alimma kayo unay tarupam. Kasta unay tilitam na. Kan nagbalin mataminan nga uban tabok mo. Unya raw. Apay nagbaliw nga agpay sutirupa ni Sindong. Nakabutbutang. Anya nga ta tiga puna. Agbayad tinangaramin kan kay tidaytay Sandong. Anak, gusto na itan apan agsangsangit mo. Wan, anak ko. Maawatan mitirik nam. Ngam husto daytan apa nagsangsangit mau. Apay anapasang magtikastoy, tatang. Nana. Awan ti makasungbat iti dayta asaludsod mo, anak ko. Nagulpit matlauna yan ginagaramit iti kastoy kini Sendong. Uy nga Rod, nagsingpat mat ni Sendong. Pag-aam mo tayo mat ngawan ti kapan na di lugar tayo. Ngam kaslamat saan agapuanan ti tao ti ipapatay na. Sendong. Agpay suti ko na dagiti tao. Naingkanto ti biktima. Patsyot asaan at tao tinangarami di ti daytoy. Abang dagiti pulis! At tandagiti pulis. Excuse me! Na kayo ka di ti kabagyan to'y biktima. Syakti kayan ayat na, sir. Kasta ka di. Miss, adda ka di mo makaapat ti kayan ayat mo. Awan mo ti amok, sir. Nasingpot ti kayan ayat ko. Sir, tiliwan niyo ko mati kriminal. Agyaman kami ti panang pasang bayo kada kami ditoy balayo kabsat. Awan anyaman na kabsat. Nasaysayaat no agtalinaid kayo pailaang dito'y balaymay. Takunayo mo't nga awan ti amuyo apagdagusan nyaw iti iyo mayo dito'y lugar may. Kastang agpayso, tatadante. Awan ti amami dito ya pakipagnadan mi pailaang. Isu pagyamanan mi unay, ti panang pasang bayo kada kami. Kas nakunakaon, awan anyaman na barok. Makita ken marik nami mo't anasaya at kayaw ken ni apong mau. Isu pinasangbay na kayo dito'y balaymay. Aguray kayaw. Apay anay padpad kayo dito'y lugar may. Kwa, tatadante. Adda misyon ko ditoy. Isu tiga puna na ipadpad kami kiniapong ko dito'y lugar yaw. Misyon? Anya ti kayat mo asawan baraw? Ay, kwa kabsat. Hay, narigat nga ilaw-lawag. Ang maawatam tumatlaeng. Ha? Wan tata, maawatan yung tumutlaang. Mala, no isot ti kunayaw. Sigay, agina kayo nga rodang tanay. Rabein. Ay, wan kabsat. Da kami ti makakaamoy ti bagbagimi. Di da kang pakadanagan. Pudno ti ko na dagiti tao. Naingkanto ni Sindong.
Kat day ti masapul at akwatag. Napay akas day ti papatay na. Lima kay. Kan limita mi ti kastaunay. Kan kang runaan ti amin. Apay nagbalin nga uban amin abuok na. Ay, ne. Oras ako. Nakaring kapay. Anyat orasan. Tengat rabin. Jak makaturo gapong. Pampanunutak no anya klase ti parswa jay kriminal. Unag paiso. Amangan met no sana katatawan. Posible akas tapong. Hala, Ni Karina jay nagikisapong. umay ka. Kitaan tayo dyan silid na. Oh, adto'y tidanaw. Uminom ka, anak ka. Ay na. Oh, adto'y tidanaw. Uminom ka, anak ka. Mala, pagkalma amon tiriknam. Anya tinapasama Karina. Apay akas taon ay abutan mo. Kwa, at dati manaw iti tawat ti silid ko. Kastao na yarungit na. Burangan. Anya? Kasano kumatuman aw kat nakasaramat ti tawam. Jakab mo apong. Basta nakita. Burangan. Kastao na yarungit na. Idi kuan kalata nagpukaw. Kat nakangagak iti na napagti kabalyong emadayo. Anya? Masiguradok. Jay tikbalan tinakita ni Karina. At tinasayat. Kadwa amon dito'y silid na bakat. Wad lakay. Una nang di nagpampanawan. Mabutang. Sige, anak. Saan ka apanawan? Ala, pagkalmaan mo tiriknam, Karina. Ado kami amang bantay kan ka. Isungawan ti rumbeng apagbutngam. Tata Dante, nadlaw ko akas lada kinabuteng yo. Punot ako na ang barawk. Kastaon ay abutang kandanag ko. Numalagip ko na di apagtang. Ha? Anya apagteng da ita? Iti may sa asumipngit akadak ijay talon ko. Adda nagpakita kanyak atik balang. Anya? Ay, tikbalang. Anya nga tinapasama kabsat. Ala, dumngag kayaw ta isalay sa ikaw. Talaga nga agkintayagak no malagip ko na iti apagtang. Masapol ang mapatpat ko amin ang nagitiroot. Tapno maarado ko nintong bigat. Ay, sumip ngetay. Ngam sa nabalay. Tadandanin malpas. Kumusta ka, Lakay Dante? Ha! Tikbalang! Di ka agbuteng, ta agbalinta nga agayam. Nulakit di, ta umanugot ka iti kayat ko. Ikan ka iti ado akinabaknang. Nulakit di, ta umanugot ka iti kidawag akasukat na. Apay! Anya ti kasukat na no kas pangarigan. Di Karina, ti kayat ko akasukat. Ti adu akinabak na nga ited kuken ka. Anya? Ay, saan? Diyak tartarigagayan ti kinabak nang numapukaw ko mati ka kaisunang anak kau. Agpanunot ka, Lakay Dante. Adu akinabak nang ti ipaay kuken ka. Akasukat ni Karina. Kas nakunakaon, sa anak nga umanugot.
Jak to polos isukat ti anak ko. No kasta nga ron. Awan ti sabali ang makatagikwaken ni Karina. Siyak laeng. Nya. Wan. Amin nga agarem. Wano agbalin akaayan ayat ni Karina. Matay. Daytatin ako na jitik balang. No kasta, nalawagan ti amin. Jaytik balang tinang patay iti kaayan ayat ni Karina. Husto ka, Apo. Anya, jitik balang ta. Masiguradok dayta, Tata Dante. Ay na. Kat kasano nga roden barok. Ang mga nupati ni Karina kat agpagad. Di kay madanagan, Tata. Aramidok ti amin na pamuspusan. Tapnawan ti dakes ang mapasamak kin ni Karina. Simurot niya pong bobod kini Tata Dante ijay talon. Tulungan na kanungag mulay tinatang. Di namit kaya't asumurotak. Tapno mabantayak kano ni Karina. Sa bagay, at damit punto ni apong bobod. Tinasayat. Rumwarak dito'y silid. Tingnak man kasarsarita ni Karina. Ni, apang iso. Adda ni Karina dita salas. Nakatugaw. Ay na, nagpintas gayam ni Karina. Itala mamatmata ka na imbag. Makaay-ayo tinaamo arupa na. Apay nga kastoy ti marikriknak. Sa bali ti marikriknak amang matmatmat iti napintas arupa na. Ay, sana rumbang daytoy. Masapul alapdak ti riknak. Tapno may patungpal ko ti misyon ko. Kinasayat. Saan ko lang nakitkitaan ti rupa na. Umasidagak. Kasarsaritak. Karina? Ni, kulas, si kamat gayam. Umay ka, agtugaw ka. Naliday ka manen. Amok ti marikriknam. Nagsakit din ang pasamak, kulas. Tikal na at nga papatay ni Sendo. Amok, saan ko na makita iti kaano man? Tila ang kalkali kagumak. Katipan na kaipay ko may iti hustisya, iti ipapatay na. Di ka madanagan, Karina. Maipayan iti hustisya ti ipapatay ni Sindong. Sapay ko makulas. Kulas! Gareg iti kabalyo day jay. Apay akulata simgarag. Kastaw na ati bayo ti barukong ko. Di kagdanag. Sakti makamukan ka. Anya ti kayat mo asawan, kulas. Apay nga kastaw na iti bayo ti barukong ko. No kastamangag ko ti garegi day jay kabalyo. Kaputadakas day di aparswa. Anya? Wan, tikbalang day jay. Iso jay ko nam atimman aw ijay tawa ti silid mo. Day di aparswa tinang patay kinisindong. Anya? Dumngag ka, Karina. Taisalaysay ko kan ka ti makagapo. Diyos ko, kastagayam. Ngam saan mo kumakagura ni tatang mo no inlimad na ti amin. Di na kaya't ngagbutang, kan agdanag kayo kay ninanang mo. Kaputapat-pat gan na kayo unay ni tatang mo. Wan, maawatak ni tatang kulas. Ngamanya tirumbang ang maaramid. Tapno saan kami nga agpagad. Nangro na kanyag.
Diyak kayat amatagikuan at day atik balang. Di ka madanagan, Karina. Syakti mang parmak iti dayjay aparswa. Salag ti bulan, kulas. Mayat yang tugtugaw dito'y paraangan ta naglawag. Wan, takabos ngamin. Malagip ko day di sendong no kastoy akabos ti bulan. Dito'y kami paraangan nga agsarsarita. Karina, Anda kayo gayam dito'y paraangan ngagsarsarita. Kulas, Karina. Wan tatang, nalawag ngamin ta salag di bulan. Umunag kayo kit day, anak. Tanay, nalami istipol oy ti angay. Madamdaman ton tatang. Mayat nga ruta na pariir. wan tata, napariir ditoy. Ay, ada kayo matlagayam ditoy. Isu matlagayam nga awan ti sumong-sungbat kanyak. Tada kayo amin ditoy paraangan. Wana pong, nagpariir dito'y paraangan. Kun naglawag, salag ngamin jay bulan. Ha? Panawanan, takno matagikwa ka, Karina. Di mo matagig kwa ti anak kao. Udnuti ko na ni Tata Dante. Saan kan tungagbaligi ti dakas sa panggap mo? Asino ka adursok aman nakibiyang. Sakti mang parmakan ka. Nagturod kan lalaki. Sika, amay sa akong lapit, timang karit kanyak. Awanan ti maaramidan niyo. Kukwag iton ni Karina. Umay ka! Ipatam ti anak ko. Ipatam ni Karina! Timakot kanya! Ha? Imparainan ni Karina! Alipugpog! Inakop ti alipugpog ni Karina. Karina, anak ko. Kita, tikbalang. Syakti sangwag. Ma! Dorsog alalaki. Ramanam ti kinarungsod ko. Patayin ka mo't akas ka ni Sindong. Nangisip nga sok kabruan itingiwat mo. Wan, katday to'y pa'y tapno matay ka. Tikbalang. Awan ti epekto kanyak ti pannakabalin mo. Tangay saan nga umepekto kan ka ti pannakabalin, tinangisit nga asok nga ipugsok. Ramanam ti kugtar ko. Nagpigsa ti kong na. Naparusisi ka. Ay, bumangon ka, Prinsipe Agilos! Daytoy pati kugtar. Dat laga palsot! Agbalin kang espada! Ada ispadam lalaki. Juan, tikbalang! Kat daytoy timang gibos iti kinadakas mo! Sige! Tumarog ka! Nakarit ka daytoy nga ron ti kugtar. Inuwag mo ti ispadam iti warugong ko. Nagpatinggan ti kinadakas mo! Tikbalang! Kakabsat, maragsakan amang ibaga kada kayo. Naparmakan tinang patay iti day di sendong.
Naikanan iti hustisya ti pan nakatay na. Ay, nasaya ako na no kasta. Ang masino nga iti kriminal. Ay, uy, nga Gusto kaysa. jay kunayo idian na engkanto. Gaputamay sa atik balang tinang patay. Ay, sus, nakabutbutang. Awanan ti rumbang apagbut nga nyo, kakabsat. Gaputan na tayo da atik balang. Pinarmag ti may sa ahiro ni Prinsipe Agilos. Ay, prinsipe ka na. Ay, agyaman kami unay kan ka. Superhero. Awanan ti pagbutbut may no kasta akabos. Agyaman kami, tadimtang ka dito'y lugar may. Nagyaman kami, kabsat. Awanan yaman nakakapsat. Ngam ti may bagak. Agan annad kayo lata. Ay, wow! Agyaman kami unay, Prinsipe Agilos. Nasaan agapukan ka? Ang mga nunatagikuan na kunday atik balang. Woy, Prinsipe Agilos. Agyaman kami una iti panangispal mo iti anak may. Maglakit day, tadahi. Awanan yaman na, Tata Dante. Ala, agan annad kayo kumaakanayon. Bitan gagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya at ampuk itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti mortal ahiro. Dito'y drama anapauluan. Alipugpug! Insurat kan iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Alipugpug!